Informasi dari liputan haji, badai pasir dan hujan es yang melanda kota Mekah selama sepekan terakhir mendapat perhatian Menteri Agama yang juga sekaligus Amirul Hajj Lukman Hakim Saifuddin. Menteri Agama yang juga sekaligus Amirul Hajj Lukman Hakim Saifuddin meminta petugas haji Indonesia punya perencanaan matang bila cuaca ekstrem terjadi saat puncak ibadah haji di Arafah Mina. Di sela rapat koordinasi dengan Kepala Balai Pengobatan Haji Indonesia, Lukman meminta agar BMKG dapat memperkirakan bila sewaktu-waktu cuaca buruk datang di saat wukuf. Petugas diminta tidak hanya memikirkan masalah evakuasi belaka, tetapi juga harus memikirkan keabsahan ibadah haji. Lukman menambahkan, petugas haji Indonesia juga harus berkoordinasi dengan otoritas Arab Saudi terkait agar perencanaannya bisa berjalan dengan baik.